Oke, perkenalkan nama saya Faris Aidan Tasya dengan nomor NIM 21050125145140175. Kali ini saya akan mengerjakan tugas lab session yang kedua, yang SolidWorks. Sini. Hmm, kita buat ini dulu Pak. Dimensinya di sini 60, 30. Kita buat line.
kita bikin dulu sama air maju. Kita switch stream. Dan dia bikin 20 meter. Materialnya kita pilih 1060 alloy cage, masanya itu 149,95 gram. Oke, sekian dari video saya, kemudian mohon maaf. Terima kasih.